Hkawn sek nu Maria gaw nawku hpung a shaga la ai lam a hkum tsup ai kasi ningli re. Fatima nu Maria a poi nta e, wa sara byin Liyu 14 gaw nu Maria a nawku hpung hte ahkyak ai matut mahkai lam hpe madung tawn nna, General Audience hta tsun shaga lai wa sai. Lahkawng lang na Vatican zuphpawng a laika Lumen Gentium hpe e la nna, shi a lit hpe madung ningmu masum hku nna tsun sang lang dan ai rai nga ai. Wa sara byin gaw nu Maria hpe nawku hpung a ningpawt ninghpang kasi ngu nna tsun da nga ai. Shi gaw nawku hpung a shaga la ai lam a myit masa hpe madi shadaw ya nga ai. Chyoi pra wenyi hpe tsep kawp madat mara nga ai. Num kasha makam masham hte kanu tsawra myit hte wuhpung wuhpawng hpe i madi shadaw ya nga ai. Kamsham ai wa par excellence hku nna nu Maria gaw Karai Kasang a makoi magap da ai lam hpe n magap da ai sha hpaw tsun dan ai hte, Israela a shayi sha langai hku nna tengman ai lam hpe mu lu ai majaw, nawku hpung kata na grau kaja ai numsha langai hku nna mu mada hkrum nga ai. Nu Maria gaw Hkristu hta kashu kasha ni hpe shaprat ya ai nawku hpung ting a kanu re ngu masat da hkrum nga ai. Wa sara byin gaw makam masham hpung masha ni hpe e filial confidence hte shi hpang de sit sa na matu, shi a makawp maga lam ni hte hpyi nem ai lam hpe e tam na matu n-gun jaw ai. Wa sara byin gaw nu Maria a sari sadang hpe mungsung lam a hkrang sumla rai nga ai numsha ngu nna kadun dawk tsun da nga ai. Num ngu ai ga si gaw shi hpe tengman ai labau lam hta ngang ngang jum da ya ai. Icon ngu ai ga si gaw Yesu hta hpaw shadan dan ai hkye hkrang la ai Karai Kasang a masing hpe Karai Kasang a chyeju hte shi hkum nan lawt lu ai myit hkrum ai lam hpe i madi madun nga ai. Wa sara byin Liyu 14 gaw makam masham lam hpung masha ni hpe i nawku hpung hte anhte a hkuhkau lam hpe jep joi yu na matu, shagrit shanem ai hte shamu shamawt ai makam masham hte shang lawm ai kun, Hkristu a grau sadi dung ai sape ni tai wa na matu, nu Maria hpe lam madun ai wa hku nna yu nga ai kun ngu ga san san ai. Shi gaw nu Maria a akyu hpyi ga hku, kamsham ai ni yawng hta chyoi pra ai kanu nawku hpung hpe i grau sung ai tsawra myit hta rawt jat wa na matu, akyu hpyi ya let e shi a mungga hpe hpungdim dat ai lam Vatican shiga hku nna chye lu ai.